Gaymei lathuan, meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei hei tiiloumei sw diu. Katuang lat rui samei kumna, Ravguangc tuang chuzaenghmei tei ruina meic guayna ta asaeng zaylouna bammei sw diu twmei hei salou ni e. Aniu Ravguangc ta thuanc ku kho, kalam kiu thu, kamei hei gay e. Kaganv kathuicna khang gay e. Katuang zauzian hei dai e. Aniu ta kamei nzian bam e. Kungmei kandih khou nai bam khwan sini, ramei tuang church khou ni mi tuang nidak khou hei meic ganv thumh, nzianmei ganv thumh kandih panty luilouna tarey kan the. Kum bam khwan sini, aniu lwm e, Ravguangc tuang zauzian hei dai e. Aniu sauriu du puni, kamei ruina Poubauhmei Jisu Khrista khou theihmei ta ngamlouna ringcthau dat kan the. Heikum thena Jisu Khrista khou lwmlouna ta kanmei guayna thu, mi tuang mbaanv tuang panty hei thei bam khwan sini, niang guatna bam khwan sini, zaeng khat kiu Poubauhmei Jisu Khrista guatnamei ganv kiu, pum ringcthau dat lana, hymdaihmei pumc khou gualih lana, tingsaengzaeng tingsaengzaeng Ravguangc lev bam cham puni the. Tingkauh khou tingsaengzaeng lungc bam puni twmei hei aniu tuang machun the. Heikum thena aniu Ravguangc ta thuanc ku khang nai the. Kungmei ganv khou ni thuanc ku khang nai e. Kaganv kathuicna aniu thuanc ku di kho twmei hei salou ni the. Asei aniu Khristianmei swna lungc bammei tuang panty khou hei, Ravguangc ruina kahawmei mpeyna nai. Kamei rui ningmei, His will, kamei rui kahawmei pang khou ta, aniu tuang response, aniu ruina, kamei rui aniu ta nzianloumei, hei di kam nzianloumei, aniu ta guloumei, suaihiamloumei, azu guay ta mundawmei tuang, reyliangmei tuang response thu, thuanc kumei, thuanc ku the, Ravguangc nang ta thuanc ku the, ata guloumei khang ta, nai tuang lungning khou pak pareyliangmei ha, sung na liamlai pareyliangmei hei tabui cho, thuanc kumei, muang khou rui ni thuanc kumei, mi hei thow rui thowkumhmei rui sa e. Mi hei lwmloumei nunc, zauzian laatowmei nunc khang thu, reyliangmei na hei twna sa ne, reyliangmei na. Zauzianloumei laatowmei, ringhmei laatowmei nunc khang thu, ringcsuangmei laatowmei, ringh bam naimei nunc khang thu, thuanc kumei twmei hei reyliangmei na the. Mi hei aniu khou, aniu tuang kaikhunc khou lungc nga naina bam nimei puat reymei e twna heikumna sa e. Aniu asei hei kaluaina kakhan khou, than khou, Ravguangc rui ningmei kiu tabui cho, nang tuang panty khang, nang tuang panty khou, tuang panty khang khou, Ravguangc rui ningmei kiu tabui cho, Ravguangc nang rui ningmei kiu khou salou o, dinclou o twna bammei hei Bible khou hi padiklou bam e. Heikumna sei, aniu khang Ravguangc na kamei ningmei, aniu khou sana dincna bammei kiu thu, Scripture reader apamei pui tei pa suina palou kan the. Reymei Thessalonikamei 5 tuang 18 tei, si khou ni, gay khou ni, thuanc ku bam o. Kaganv kathuicna khou, ramh lam katana khang ta thuanc ku o. Nangniw Khrista Jisu khou bammei panty khou mi tei nangniw khang Ravguangc rui kahawmei e. This is the will of God in Christ Jesus. Than thiak. Confusion mak khe. Ravguangc le nang ruina ningmei kiu aniu khou lialou o, dinclou o twmei kiu Bible khou hylou bam he ne. Thuanc ku o tw tuang se. Thuanc kuna lung o, thuanc ku thay o, ramh lam kaguayna khou ta thuanc kuna lung tho twmei hei Ravguangc rui ningmei the twna Bible khou sa the. Mi tuang ganv khou Ravguangc nim ge twpui cho? Mi lulung khou ai Ravguangc na thuanc ku ni ni, kata nunc ni ni, pian mak nga lung ni ni, twmei hei option ganv nganv pak pat puni. Mi khou tei Ravguangc ruina kahawmei, nang khang, nang ta kahawmei tho, aniu ta kahawmei tho, aniu tuang kaikhunc khou kahawmei tho, tabui cho, thukmei, reyliangmei, aniu khou nai nimei, thuanc kumei. Thuanc kumei twmei hei, neihla ra thuanc ku rap ding the. Thuanc ku rap di tini neihla rap di the. Neihla twna thuanc ku bam tuang the. Kumna thuanc ku lou ra khou neihlamei ni guang da rap tuang ni. Neihlamei laa tow ni ta thuanc ku thau ra nimei za di hei aniu hei. Ravguangc rui talou kamei azuh guayna khang tei aniu kakhat laki. Akhat kanei pa kei zauclou khou ne, charynmei tuang di hei Ravguangc taloumei hei. Daic liangmei tuang taanv nang khang akhang mi tuang kandih khang taloumei hei, Ravguangc ruina aniu ta nzianloumei, kandih ta nzianloumei. Nac Mpouh Jisu Khrista tiilou puna, katuang zauzian paan ruina aniu ta guloumei. Taanv kani taanv ta da the, karam ding the, heikummei kin thuy zay mak tuang, paap nai tan tan tuang. Paap naimei rui thu tingkauh kandih khan sw ngam mak khe. Ringh bam hei ntaanv ngam mak tuang se, ntaanv nuhmei tuang puat rapmei na ringh bam hei. Ngam mak khe, karam ding the. Hei tani piu o, piu o, piu khou, piu khou ke piu ntaanv ngam zay mak tuang se. Kummei thu paap naimei mei rui thu tingkauh guay ngam mak khe twmei hei, Ravguangc tuang lat nthanna nai the. Kumna katuang zauzian hei tiilou the. Kazauzian paan ruina aniu ta gulou ding the. Theihmei khou rui gulou the. Calvary Cross khou Poubauhmei Jisu Khrista theiclouna theihmei ta ngamna ringcthau dat kamei paan khou ruina aniu khang ringh bam hei nai thene. Mi tuang theina bammei pupui, simei tu lulung khou keylouna bammei nunc aniu ti hei thuaklou ra. Lung ryanrana bammei lulung khou bammei ti hei aniu ti hei ranv palou ra. Ryanramei ta lagatlou rap tw ra di ki kum ni the. Thuanc ku rap. Hei daic liangmei tuang taanv the Ravguangc na aniu khang taloumei hei. Katuang zauzian tei anei makumh pang ni nai tuang. Ravguangc rui taloumei tuang taanv hei zu gaymei tei anei rui phaeng how ni tuang. Focus your eyes upon the Lord. Jisu Khrista ta nang zauc tho twna Bible sa the. Zauc tho. Kamei rui taloumei tuang taanv zu guay tei aniu tuang panty khou thuanc kuna lungc khou tu the. Thuanc kumei tuang lungning ta naina lungc khou tu the. Ravguangc ta, Poubauhmei Jisu Khrista ta katuang ramzian ta kamei rui aniu ta nzianloumei tei aniu rui how ni tuang, phaeng ni tuang, miktunna phaeng ni tuang. How tan tan ni tuang, zauc tan tan ni tuang, lungning khou nai tan tan ni tuang. Heikumna lungmei tuang ganv khou tei, neihlamei thuanc kumei twmei hei nai the. Kamei rui aniu khang taloumei hei charynmei tuang taanv di the. Asei aniu khang, Poubauhmei Jisu Khrista khou aniu lwmlou paan khou rui na katuang Bumaengh Nthanmei aniu khou lungc bammei e. Holy Spirit aniu khou lungc a bam the. Mi khang tei aniu thuanc ku khang the. Aniu ta nchamlou bam e, chaengzaylouna bam e, nkhalouna bam e. Aniu khang Ravguangc rui pumtan daihmei tiilou e sa ne. His power, great power for us. Aniu khang tiilou e tu tuang se. Hei ta thay mak bam tu ni. Nang khang Ravguangc rui pumtan tiilou the ne. Akhang tiilou the. Resurrection power. Theihmei ta ngammei tuang pumtan nang khang tiilou the, akhang tiilou the. Zaengsimei ta ngammei tuang pumtan. Problem sw guay ta ngammei tuang pumtan hei nang khang akhang tiilou tuang se. Ravguangc tuang pumtan hei nang khang akhang tiilou the. Aniu heikumhmei zaeng khou rui na thuanc ku khang nai rap tuang. Asei ta keyna bammei tuang lulung khou hei, lungc a bammei tuang lulung khou hei, Ravguangc na aniu khang timei pum, katuang zauzian tiilouna bam e. Meic guayna khang tiiloumei tuang zauzian. nai, kandihmei guayna khang. Khristianmei khang ni, Khristian ramh makmei khang ni tiiloumei tuang zauzian aniu laatow the. Kumna kun diang a aniu khang, Khristianmei nunc khang, khou lwmloumei nunc khang tiiloumei tuang zauzian tei ni aniu laatow the. Kamei rui saengzaylouna bammei, aniu tang khalouna bammei, swmlouna bammei, ningting tiilouna bammei, guang punimei tuang ganv khang ni aniu khang hei machunmei tii padiklou bam tuang se. Aniu tuang kandih panty mi khou rui na nganv mak khe. Theihmei tei ringcthau dat puni. Niang rui kasiamhloumei pumc ta niang guan nunc khou se ringcthau dat puni. Pumc swna bodily resurrection nai lana, hymdaihmei tuang pumc khou tei gualih lana, tingsaengzaeng tingsaengzaeng lungc a bam nimei tuang tingkauh guangcdic, tingkauh kathanc, New Jerusalem, New Heaven, mi khou tei lungc nimei tuang machun hei ni aniu khang tii padiklou bam tuang. Ntaw lungc a bammei tuang ganv khou ta phaengzaulouna bam tuang ni hei ni, diu tigaylou tuang se. Aniu suai mak khe, mi khou tei lungc puni the. Zaengna khat kiu lungc puni the, sauriu dat puni the, neihlana lungc cham puni the twmei hei aniu khou diu gaymei hei tii padiklou bammei hei, aniu thay lana Ravguangc ta thuanc kumei tuang lungning hei padikna nai khang kage naimei hei Bible khou hylouna nai the. Thuanc kuna lungc o, si khou ni gay khou ni, ramhlam katana khou tei thuanc ku tho. Mi hei Ravguangc rui na kahawmei the, will of God twna sa tuang. Ryanra maimei guang tiki thuanc ku dat mak dat, hei ta Ravguangc rui suimei ramh hei sa tuang se. That is not the will of God. Bible khou samei hei, nang khou khou gay tu rana pa khou, syan chaeng gaymei na nai khou tei thuanc ku, thuanc ku, nap thay gaymei laatow khou tei thuanc ku, gayna nai tuang pikuan khou ta patmei ganv na thuanc ku, kin ruai rui, kathu tan sau kaimei ganv khou, tu kaimei ganv khou, puar puan kaimei ganv khou, thuanc ku dat mak dat. Nai pi su khat ta tiki, Ravguangc ta ndut thau dat, nungai mak dat, thuanc kumei hei mak dat kan dat, gaymei guang dat tei kumna, neihla dat, tu gay zang gaymei tu taw the neihla, thuanc ku, ki, hei ta mak kan e tu that, Ravguangc ta thuanc ku mak dat. Mi thu Ravguangc rui na chwnmei ramh hei ta tuang se. Ravguangc rui kahawmei ramh hei ta tuang. Kaganv kaguayna khou tei Ravguangc ta thuanc ku o. Aniu tuang lungning hei simei, kungmei khou twna kakhatna, guang tang makmei tarana khatna tuang kani tha. Thuanc kumei thu, nai thu, nai kung puni twna di. Israelmei tuang panty khou aniu zauc tei the. Kaniw Ravguangc ta ndutna, tanglum tanglay kamei tei aniu Bible khou the. Gaymei mpeyna nai de, Ravguangc rui tiiloumei mpeyna nai thena kaniw hei. Ntauh rui dui tiipuak palou, Red Sea ta zay kalou, muang mai tiang rui na kaniw ta saengzaylou, sungclou. Tabui tuang sw kaniw khang tiilou makmei kiu, charynmei tuang tiilou ding hei ne. Tuay gaymei ni tiilou dat dia, manna tiilou dat dia, nruayna tiilou dat dia ni, quail tiilou dat dia ni. Tuay zang gaymei kaniw hei ta phi bam tu ramhmei ki, tiilou dat di ne ki thu, akum the. Kaniw guang tang makmei complain hou na ra tuang. Complain, murmuring, tanglum tanglaymei sin. Kaniw tuang leader tei ni khan lan. Kaniw leader tei ni pian mak. Ravguangc tei ni pian mak. Israelmei tuang panty khou heikumna lungc kamei ta how e. Heikummei nunc tuang panty tei gayna suaklou kan mak khe twmei aniu Bible khou how e. Mary le Martha tuang pary khou tei ni, swanrey nei ka khou tei ni, Jisu Khrista tuang simrui swna bammei khat nai. Kitchen khou napganv suang age naimei tuang chamdanvna bammei nai. Tanglum tanglaymei tuang nai kan tuang se. Kamei kum, kamei thu kum mak, ai thu kum bam ni. Pian makmei tei heikumna Bible khou hyloumei hei mpeyna kha naina bam the. Ravguangc rui kahawmei thu, for us, aniu khang sei hei, Khristianmei nunc aniu mei guayna khang Ravguangc rui kahawmei thu, Ravguangc ta thuanc kuna lungcmei twmei hei Ravguangc ruina kahawmei the. Nang tuang panty, atuang panty khou Bible ruina nthanna sa the. Ravguangc ta aniu thuanc kuna lungc o twmei hei Bible khou sa the. Kolosimei khou tei ni, ei kummei hylouna nai the, 3 tuang 15, 18 ta aniu pa kailou kan the. Khou tei ni thuanc ku o twmei di. Khrista tuang chuzaenghmei rui nangniw lung ta chaengzay bam kandi tho. Chuzaenghmei tiilou the ne. Thuanc ku tho, nangniw ta zay kalulou the, thuanc ku tho. Ravguangc ta thuanc ku o. Ravguangc khou thuanc kuna swan o. Neihlana swan tho ta tuang se lu hei ni, thuanc kuna swan o. Tanglum tanglaymei tuang maeng akhat ta zauc runa dak dik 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 lana bammei ta Ravguangc ta kahawmei ramh mak khe nang khang. Aniu ta kahawmei ramh mak khe. Ravguangc ta thuanc kuna swan tho. Taanv khou puni, latsa khou puni, samei tamei guay khou tei aniu thuanc ku ni the. Kapaan rui Pu Ravguangc ta thuanc ku o. Thuanc ku o, thuanc ku o twmei hei gay hak the, Bible hyloumei hei. Philippimei 4 tuang 6 khou tei ni aniu zauc the. Nangniw ramh lam akhatna khang sini lung katuak rio. Tiki nangniw huayneymei kathuic, nangniw khang kage naimei guay Ravguangc khou poulou o. Thuanc kuna nei o tw di ne khou ni, Rav kalum ganv khou ni, huayneymei ganv khou ni, thuanc kuna nei o tw tuang se. Nang huayneymei ganv ni thuanc ku tho, latsamei ganv ni thuanc ku tho, taimei ganv ni thuanc ku tho, ramh lam guay na thuanc ku tho tw tuang, thuanc kumei sin rap tuang. Hei Ravguangc ruina kahawmei the. Ravguangc kahawmei the. Ravguangc le, akhou, akai khou, nang rui kahawmei kadinclou o, nang nimei kiu salou tuang ka hei rap di hei na se. Number one, reyliangmei kaikhunc kaguayna khou, aniu tuang panty, meic kathuicna khou nai nimei thu, thuanc kumei. Ravguangc ta thuanc kumei. Akhat khat ta thuanc kumei. Thow nthuihmei naina, ai nthuih mak liangmei the, nthuih mak ranv the. Nang ni nthuih mak bam nuh e. Thowkumhmei ai tu nthuih de twna bammei ni nai bam nuh e ki, nthuih de twna sa kamei nthuih tu mak sa bam tuang hei na ta. Nthuih makmei tuang lat sa de hei na. Meic khang khatna si nthuihmei mak khe. Aniu khat khat ta thuanc kulou khang, Ravguangc ta thuanc ku khang, ramh lam kaguayna khou tei aniu thuanc kuna lungcmei twmei hei nthukmei the. Aniu khang thuanc ku kungmei kiu kum twna cho? Meic nunc hei maansei na thuanc ku kungmei kiu kum twna, pian makmei tuang sin, guang tang makmei rana kakhang tei ni, hei kiu kum twna swna kalam thum peyna nai puni the. Gaymei tei zauh makmei tuang ganv khou, Ravguangc tuang zauzian khou tei anei mik twna zauh makmei ganv khou, kakhan makmei tuang ganv khou, meic ganv khat tuang gaymei tei anei how pat makmei ganv khou, hei ta how makmei ganv khou, how sini simei twna khang zauh kanmei tuang ganv khou, thuanc kumei twmei thu nai ram khe. Puat khat lou guangmei ganv khou, gaymei tei how makmei ganv khou, ki khatlou khang naimei tuang bam nai tuang, hei tuang puat twna ni gay hang ta lou guang nai. O, hei kum di ke, hei ntang mak ke, hei nthiam di ke, hei dai di ke, kalun how gaymei ke, kum di ke, ram di ke. Christmas ganv ni guang ni hei cho, puat liumei ganv ding the. Jacket thay mak ge, pheisuai thay mak ge, muffler thay mak ge, topi thay mak ge, kage naimei lamei ganv ding the. Puat ni kathang kathan ni lou bam gay buay. Kummei ganv ni ding the. Hei kum di ki, hei tu di ki twmei tuang za hei pa kasw tuang. Gaymei ta Ravguangc thuanc ku ding the. Nang ta thuanc ku ding the. Kaipatmei khat timei ganv khou, thank you, thank you, thuanc ku hei de na sa ni tuang. Na rui timei ganv na thuanc ku thaylou khang, puipu rui timei ganv na thuanc ku ding the, thank you sa khang, meic pam rui timei ganv na thank you tu khang. Ki ramh gay hakmei meic khat ta hang hang a tii bam nuh ding the nang khang hei, akhang hei. Tii rui ki hei nthiammei di ke twni tuang ni, hei color gay sakmei ke. Khanlou padik ta ra tuang. Tiimeipu pui ni nungai mak. Laumeipu pui ni nungai mak pian mak se. That is not the will of God. Mi tei Ravguangc na kahawmei ramh mak khe. Thuanc ku o tu tu. Thuanc ku ding thena salou rey ho. Ravguangc ni thuanc ku tho. Kata ni thuanc ku tho. Kha thuanc ku khang nai ra tuang se. Mi tuang guang tang makmei tuang level khou ta, pian makmei tuang rey padikmei tuang level khou ta anei lungc nuh mak tuang aniu Christian nunc guay. Mi tuang kaikhunc khou, nang tuang panty khou pian makmei rey padik ra twna khou tei problem pat tuang de hei na se. Thuanc kumei nai the kum problem nai puni ni na. Problem nai bam khou se thuanc kumei rui na thuanc ku ra te problem guay ta ngam rap tuang ni. Ngam rap tuang. Ki hair splitting twna sa e. Kalai nam khou tei ta ngana ti para phit tam padik para tuang ni. Simei guayna thiap padik lou ra tuang ra bi tu nuh mak khe. Asei hei business world tuang today kummei ki thang. Mei khat kumna samei nai. Mi tuang kandih khou problem syan di the, problem kei the. Heikumna problem tei howmei sauriumei tuang ganv khou ta nang rui hei kadaw samei di ke twna laalou thaymei, laalou thaymei nunc ta irritate swmei ramh makmei. Problem kha sauriu rui irritate ni. Nuh mak khana, khiang khana, nungai mak khana. Hei tuang response ramh makmei kummei ki thu mi hei kadaw samei di the twna laaloumei. Gaymei biak thangc ta laaloumei nunc khang tho twna sa e. Mi tuang kandih khou in this world, problem solving hei kage nai bam tuang hei na se. Heikum ta nang ta hiring sw tuang di na, taanv khang kaulou tuang di na. Mi tuang church khou ni, kapaeng khou ni, dukan khou ni, business world khou ni, solution ti guang khou ta kaulou tuang di hei na se. Government tuang taanv taanc mak gaymei ni khang ta mei de. Problem nai the. Kum ta nang tuang taanv hei taanv khang, taanv sina taanv khang Ravguangc na kaulou tuang di. Problem gaymei biak thangc zauclouna hei tuang solution phungc guangmei nimei nunc khang ta tha. Sa e. Mi tuang kandih khou there are plenty of jobs. Taanv gay nganv nai hei ta. Heikumna mi tuang trouble, kungmei ryanramei naimei ti hei solution phungc nimei nunc guay khang tu tho, taanv hei wat mak khe, taanv dai daihmei nai hei ta tuang se. Ki kum the ni tuang panty khou hei problem how ra khou ta lamduang sw ra, lay duak khang sw ra, khou ta nang khou ta ni mak tuang ni, khou ta solution phungc ni mak tuang. Kummei thu you are not fit to be a leader. You are not fit to be an officer. You are not fit to be a leader even in your family. Nang tuang kaikhunc ta nang leader sw khang fit sw mak khe ne. Leader ni swn tu ram he. Problem guay ta zauc ra ma hei thu nuh makmei tuang complain sin, pian makmei tuang sin e tha. Pian makmei naimei tuang bam ta, problem naimei tuang bam ta nang khou tei solution phungc guang twna ta kaulou tuang hei na se. Ata kaulou tuang hei na. Heikummei nunc khang tha taanv hei nai gay the twna sa e. Plenty of jobs. Nang ta piu puni the. Kaikhunc khou ni nang ta piu puni the. Kandih khou ni, nam khou ni, kunbuk khou ni piu puni the ta tuang se. Problem pey naimei tuang kan anei rui na mi tuang naimei ti hei gaymei biak thangc ta anei problem solving khou tei kazauhmei nunc sw khang the. Seilouna book fair nai, Jeff khou ta keyna bam e. Mi khou tei keyna zauc pwki book khat nai. Confessions of a Toxic Perfectionist and God's Antidote na sa ni. Hei book khat nai bam tuang. Gay simei book e. Confession of a Toxic Perfectionist na sa. And God's Antidote. Mi kiu thu kumna twmei ganv khou, kaguayna nthuih ni twmei spick and span ni. Tat tiak kai ni de. Khou ta suaimei nuh khan swna nuh khe twmei tuang za the perfectionist de thu. Kaguayna nthuih ni tuang e. Ki toxic sw tuang ni. Poison nguan na tuang si. Nthuihmei khou na tu ra poison mei sw ra tuang. Heikumhmei pupui tuang confession, ai suai ding the. Mi tuang kandih khou hei toxic people, toxic person na e twna sa e. Thuanc ku thay makmei, mei nunc, poison mei. Kaikhunc khou rui thauna, phuam khou nai sa e. Mi kiu thu toxic person kummei tuang poison sin hei kamei sa mi ha. Kamuang khou rui patmei poison di the, nkhupui tuang sin ni. Chulou mak ganv khou e negative sin ni hei na kakhou ha. Khanmei tuang sin ni he. Zay kaimei tuang sin ni the. Guang tang makmei tuang sin. Guang tang makmei ta how pat ra tuang ni hei guay ta sa ra ta phun pat ra ta. Thuanc ku di hei salou thay mak tuang. Kanow ta ni, kaganv ta ni, kana ta ni, kapui kapu ta ni, khat khat ta ni, phuam khou ni, phuam dai khou ni, nam khou ni thay mak khe. Sa pat ra, negative sa ra. Ramh kha gay hangmei neihla hang sa patmei tuang gay sa thei dei. Nungai dat mak ni hei na ni. Lau mei pu neihla hang guang si ti hei neihlalou dat mak khana. Ai sw bammei hei nchumhmei di hei tu tuang. Ai hei liangmei hei tu ning tuang hei tu toxic person tu rui na. Ai ningmei ta kai de tu tuang. Hei di se toxic person swmei de. Baihmei thu nuh mak khe. Hei di hei, heikum ram tuang, heikum ni tuang di ne twmei. Mei nunc negative, negative gaymei biak thaeng tei thuanc kulou thayna luk makmei nunc ti hei toxic person. Heikummei pupui daeng the ban bam gay mak khe. Phuam khou ni, charuangc khou ni, kaikhunc khou ni. Khanmei tuang sin, gaymei tuang salou thuanc kulou dat mak khe. Heikum thow kummei sa thu kakai khou pak tuamei nai ding, sw kai khou guang liu hei na. Kum twna, sa ra twna, nthak ti mak nga. Guang tang makmei tuang sin kakhou kiu gaymei khat sw mak khe na si. Lungc zu zu dat mak khe na, mi tuang kaikhunc khou ta kum twna, pianmei twmei hei mak khe na. Dissatisfaction. Every time, everything, he or she is not satisfied. Pianmei kakhou khan si mak tuang. Hei kiu aniu aramei church members nunc, nking a howna bam gaymei nunc, kumna nang lung bam ta ai lung bam ta. Pian makmei tuang sin bam tu ni. Nang kaipu ta pian mak lungc bam tu ni, nang kaipui ta pian mak lungc bam tu ni. Nang na nunc ta pian mak lungc bam tu ni, nang pui nang pu ta pian mak lungc bam tu ni. Nang pammei nunc ta pian makmei tuang sin, Ravguangc ta pian mak. Laatowmei guay ta pian mak. Heikumna lungc bam tu ni. Tu tuang the. Mi tei Ravguangc rui na kahawmei ramh mak ge. That is not the will of God. Ganvsw ganvthau nunc pianna lungc bam dai. Karapou karapei nunc, nang na nunc ta pianna lungc bam dai, nang taw nunc ta pianna lungc bam dai. Nang tuang nam ta, nang tuang phuamling, nang tuang church ta pianna lungc bam dai. Pianna mei tuang latsin ra bam tu ni. Puipu nunc pianna bam dai. Now ganv ta pianna bam dai pu nunc, nang now ta, nang kaipui ta. Nang kaipu ta thuanc kuna pianna bam dai. Nang na nunc ta, na nunc rui puipu ta thuanc kuna pianna bam dai. Pabammei lulung zu guayna khou tei simei tarana how lana, guang tang makmei tuang sin hei tarana zauc lana, pianmei tuang maekna thuanc kumei tuang lungning khan si maekna bam tu ni. Aniu asei hei Jisu Khrista khou lwmloumei nunc aniu meic guayna tho, Bible rui samei kumna, thuanc kuna lungc o tw tuang. Thuanc kumei lungning nai tho tw tuang. Thuanc ku thay tho tw tuang. Thuanc kuna huayney tho tw tuang. Thuanc kuna sa tho tw tuang. Lungning khou rui thuanc kumei tuang padikna nai khang ni the. Mi tei anei tuang si balay khou pat khang, meic khat rui su khang, thuanc kumei hei, thuanc kumei tuang taanv hei taanv khang, thuanc kumei tuang taanv taanv khang, thuanc kuna lung khang, mi hei Ravguangc ruina kahawmei the. Heikum ngapian makmei tuang sin, guang tang makmei tuang rana, criticism, destructive criticism, lou keymei tuang, sw kasimei tuang criticism twmei ni nai, critics twmei nai. Hei tuang sin ni tha kumna, kumna meic khat dai thau nina, kau raimei tuang thak ta kum aniu tuang kandih hei, aniu lungc ngam nina, aniu tuang phuamling hei ku nina, kapuang thau khang kage nai ni. Mi tuang kandih khou hei kummei tuang sin hei twbi zaeng khou rui nang, mi khou tei luplou lana, problem khou tei, pian makmei khou tei, guang tang makmei khou tei, luplouna bam nina cho? No, no. Big no. Ravguangc ruina taanv dai taloumei ta aniu phaeng zauc tho tuang se. Katuang zauzian ta nang how tho, phaeng tho, makumh tho. Nzianloumei tei zauc tho, kamei rui suaihiam tiiloumei ta nang kasing phu thona, thuanc kumei tuang list hei kasiam khana se. Hei nung ta khang Ravguangc hei talou, kamei rui hei talou, thuanc kumei tuang pang ta simei ta ram makmei de. Thuanc kumei tuang list kasiam thana, diary maintain sw hane, thuanc kumei tuang diary. Book khat liu ho. Tiki run sui ringu tham gay hei tei nai ra thu nang tuang panty kalai ra puni, tuang panty kalai ra puni ding. La kai khang ge mak ge. Thuanc kumei tuang list hei kasiam tho se. Heikumna aniu hei lungc nina di the twna Bible khou nai tuang se. Mi tuang problem zu guay khou tei anei mphumhlou lana bam o twna Bible rui sa mak khe. Nang ta meic khat rui sa bam nuh e, kamei thay tanglou mak bi zaeng khou ruina, nang thow cho twmei thaylou mak bi zaeng khou ruina, chu liang liangloumei zaeng khou ruina sa bam nuh de, khan bam nuh de, guang tang makmei ta sa bam nuh de. Ki thu, anei khat tuang level khou zauc khou tei the. Hei guay tei gaymei thu laalou lou kho, nang panty kasiam thei ta laalou lou kho, positively laalou lou kho, kummei ki thu, simei tuang nang ta lou key khang sw kasin swmei tuang guay thu, forget it, amuhlou hane. Chu si chu mak kumlou rap do. Ravguangc rui kawloumei khou tei you, nang thu ku tho, tat tho, ku tho tuang e. Key rui hona khou ta, mphum bam rui hona, nungai makmei rui padeih nga, nungai makmei padeih nga khou tei kakhanna bam rui ho. Ravguangc rui nang ta kawloumei thu, gayna lungc diu khang, kathay gayna thay diu khang, kaw khit khit, gay khit khit, tan khit khit, kalun lui khit khitna lungc diu khang nang ta ata kawlou tuang ni cho. Karaeng gaymei hei nang khang akhang naina bam the. Mi khang ta the aniu nzuanna bammei thu, mi tuang kandih khou thu, nang ta sw kasi khang nthiammeipu ruina swna bam e. Meic nunc tei ni sinsw e. Kumna khwan sini nang tuang decision, atuang decision thu, ai Ravguangc ta thuanc ku ni, ai kata thuanc ku ni. Thuanc kumei tuang lungning padik nga aniu lung khang ni the. Heikumna mi tuang pian makmei khanhmei tuang ru khou tei nang ai ta ku ni tuang se. You have to rise above the complaint. Complaint naimei ru ta ku ni di he. Khanhmei ru ta nai ta ku ni, sam ku ni di the. Agak le moukauh tuang pari nai ding so. Agak ruina, agak pang miwmei, agak pang ruina, moukauh, eagle, eagle. Eagle tei guang attack sw tuang ni. Kaniw hou kangdai guang ni hei na, agak pang tu miw. Guwahati kummei thu gay ran he. Agak ni gay hak e. Niw khou rau ta kan tei the. Fire brigade nai bam ta agak nai mak gay tuang e, ki dou mak ta kan tei the. Niw lau na dou agak sin sin mak gay tuang e. Agak pang miwmei pang ruina, moukauh tei hei guang attack sw tuang. Moukauh hei kum bam. Kamei samkauh khit, samkauh khit khit ta kar timei ha. Agak thu kaman na sam kung ngam mak ning tha. Kaniw tuang limit nai na agak sam kung nuhmei ha. Kaniw thu kauh sam kung ngam mak khe. Hei moukauh eagle rui thu, kauh khit, kauh khit sam ta kaniw lay ku tang ngam mak khe. Eagle tuang pumtan khou tei aniu ta lungc o tw tuang e Bible samei. Mi tuang namei tuang level khou nang ta nsimei, nraumei, pian makmei, sakaimei, thakeng swna bammei, attack swna bammei guay ruk tei, you fly, rise up above them. Mi tuang ru khou tei nang thu sam ku ho tuang e. Kum e thang ta lay tang ngam tu ra, thak tang ngam tu ra e. Tamammei ta kani the sa bammei pang ta Ravguangc ta thuanc kuna ku tho tuang se. Ravguangc tuang pumtan khou, in the power of God. Ravguangc tuang armor, rihpuan hei piu ho tu e. Ravguangc tuang pumtan khou nang lung ho tu tuang se. Bible rui hei ta kahawmei the. Simei baihmei guay nai focus na bammei tu e thei, nang ta Ravguangc damcloumei tuang kalam kaba tei tiguang tang ngam ni tu ram mak khe. Ravguangc rui damcloumei tuang kaba, Ravguangc rui kahawmei, reymei, thuanc kumei, gaymei suaihiam katuang zauzian guay ta ningtow tho. Heikumna aniu sam kulou kho, lungclou kho, paklou kho, tatlou kho. Kumna Ravguangc hym hei aniu lungcdauh di kho twmei hei heikumna salou ni the. Aniu kaikhunc khou Ravguangc ta thuanc kuna lungc kho. Aniu khou thuanc kumei pading a lungc kho. Nowpu kanei kak tei thuanc kumei pading a lungc kho. Nac nunc, puipu nunc kan thuanc kumei pading nai kho. Akhat khat ta thuanc ku kho. Daic liangmei Ravguangc ta aniu thuanc kuna lungc di kho. Mi hei Ravguangc rui na nang ta Khrista Jisu khou nang ta ata kauloumei khou kamei kahawmei the. Mi hei aniu jati guayna, rammei, church members guayna hei lungc di kho. Gaymei tuang panty ding the. Neihlana lungc di kho twmei hei kumna salou ni the. Mei guayna pipum kei kho, pipum kho, let us bow down, pipum kei kho. Heikumna Ravguangc khou aniu thuanc kumei hei tiku kho. Mei guayna thuanc ku khang kalam na gei the. Thuanc ku khang kalam na gei e. Thuanc ku kho, Ravguangc zauzian khang ta, suaihiam khang ta, katuang Bumaengh Nthanmei khang ta, pumtan khang ta, Ravguangc ta aniu thuanc ku kho. Thuanc kumei lungning ni tiilou o twmei hei Ravguangc huayney kho. Thiammei zay kei khang sw bammei zu guayna ta, pian mak nga lung khang sw bammei tuang guayna ta lakatlou kan o. Pian makmei tuang lungning lakatlou kan o. Guang tang makmei tuang sin kumna how pammei ta lakatlou kan o. Thuanc kumei tiilou o twmei hei aniu meic guayna huayney kho. Meic guayna huayney kho. Abiat thangc khamlou puni huayney kho.